Sábadu fin semana ne'e, iha Uma Du'ut Palásiu Prezidente Aitarak Laran, Dili, Labe International School realiza serimónia graduasaun ba dala sia ho tema Garante Labarik nia Direitu ba Eskola. Diretór Ezekutivu Lalenok ba ema hotu hateten, manorin-na'in ne'ebé hanorin estudante sira iha Labe International School, tuir kurríkulu baze nasionál nian ne'ebé hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál. Ita hanorin siénsia hotu, tuir kurríkulu baze nasionál ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál. Maibé importante liu ba ita husi kindergarten ne'e, matéria sira-ne'e hotu ho língua inglés. Hodi para ita bele forma lai sira, wainhira sira to'o iha grade 3 ba 4, mak ita aumenta fali língua portugés, hanesan ita-boot sira haree, maibé husi kindergarten to'o iha grade 2, automatikamente matéria hotu-hotu simu ho inglés de'it. Para sira bele iha fundasaun ida iha língua inglés. Estudante sira ita bele haree katak iha ne'ebá ita hanorin tuir kurríkulu ne'ebé Estadu aprova tiha ona. Iha ne'ebá maka forma sira-nia karakter. Ita uza relijiaun hodi sira kontinua habesik an ba Maromak. Iha prosesu sira ne'ebé iha, enkuantu prosesu sira hotu hodi haree sira-nia kapasidade fíziku, hodi haree buat hotu-hotu ne'ebé la'o. So, hodi nune'e, kindergarten, lalenok ema hotu nian, la'ós de'it atu para hetan siénsia. Maibé ita iha atividade lubun boot ida ne'ebé ita halo hodi para muda ka hadi'a mentalidade labarik sira. Aleinde ne'e, reprezentante edukasaun munisípiu Dili apresia ba estudante sira-nia kapasidade ne'ebé aprezenta sira-nia leitura iha fatin públiku ho profisionál. Tuir ha'u-nia haree ohin atividade sira ne'ebé mak sira aprezenta ne'e kapás tebes. Liuliu ita haree ba leitura lubuk ida mak sira hala'o. Ho lian portugés, ho inglés, ho tetun, ita-nia lian rasik. Agora alunu sira ninia kapasidade kona-ba leitura sira kapás loos. Mezmu sira sei ki'ik, maibé sira halo leitura kona-ba testu sira ne'ebé mak ohin sira lee ne'e, ne'e ita rona kapás tebes. Tuir reprezentante inan-aman Salvador Tilman agradese ba manorin-na'in sira ne'ebé hanorin ona sira-nia oan ho maneira oioin, nune'e muda sira-nia karakter, no aumenta mentalidade no kapasidade hodi hakat ba prosesu tuirmai. Tanba ida-ne'e mak hanesan rekomendasaun ida husi ami inan-aman, para sira ne'ebé bele motiva liután sira, fó insentivu di'ak liután ba manorin-na'in sira, nune'e sira bele hanorin di'ak liután ba sira-ne'e, akompaña oan sira, balun bele dehan katak ba eskola ne'e sei hatais, sei rongoranga, ohin eskola iha ne'ebá ne'e, labarik sira-nia karakter ne'e oioin de'it. Oioin de'it, maibé sira konsege forma, sai ema formadór ida ke di'ak, bele hatudu dalan ba oan sira. Durante ezisténsia Labe International School, estudante ne'ebé remata sira-nia estudu iha kindergarten school hamutuk 100 resin no manorin-na'in hamutuk na'in-hitu.